سلفادور لساو باولو تعدينا على اخطر les autoroutes في العالم، يتعديو منها les semi-remorques اللي يوصلوا سلعة partout في البرازيل. كي وصلنا لساو باولو تعديت نتفرج في ماتش ايران contre الارجنتين. Les Argentins حاضرين اكثر برشا في ال fan fest، اما حتى الايرانيين عملوا اكثر حس. فما حتى des Brésiliens اللي جاو ينبروا على جيرانهم les Argentins، comme quoi التنبير مش صنع تونسي كهو. E o arremesso lateral fica para a seleção da Argentina. ثنية المرويح نتلاقى مع ال Brésilien متاع الحلقة الأولى، هذيك اللي ياكل في الهريسة تقول نوتيلا. حبيت نتمنى عليه ونسأل على شنو أحوال معدته بعد ال expérience هذيك. I was expecting to be tricked. I knew it was something different that you guys were trying to give me. So I was expecting something special. And it turns out it was strong, really hot, but really good at the same time. And I'm using the rest of the pepper to cook at home every day, so I really enjoyed it. And I wish I could have more of that if I could. Boa tarde. Tarde. Que faz comida? Comida? Faz. Feijoada. Feijoada. A gente tem aqui. قليلة عرفت. Não quero, obrigado. Eu tô com. Acabei de tomar remédio pro estômago. Oh. Quero experimentar l'arte tunisiano in Tunisia. Qual país? País? Tunis, Tunisia. Oh, legal. Da Tunísia? Sim. Ah, deixa eu ver. Ah, esse aqui é feijoada. Ah. Acho que é bom esse aqui, né? Vai ser bom. Parece brasileiro. Parece Brasil. Parece brasileiro mesmo. No, it looks like this one, this part looks like Brazilian, but they don't make like this. You know, they put in the grill. Oh, they put it in the grill. Yeah. What is it called in Brazil? If you put it in the grill and you have the beans. Feijoada. Feijoada. Yes. I love it. You like it? Yeah. I'm so hungry.